Dziecko, czy pamiętasz, jakie wtedy były zwyczaje wielkanocne? Помню, kiedyś na pierwszy dzień i szli do kościoła, to każdy miał jajko w kieszeni, farbowane. Ale jajka trzeba było umieć wybrać, żeby byli mocne. A mój tato umiał wybierać jajka mocne. Tam, gdzie kupляли jajka, to chodził i об зуб jakoś stukał i znał, które jajko mocne. Bo jak będzie słabe jajko, to sobie wzięcie wybić, a jak będzie mocne jajko, to ty zabierasz jajko twoje zwyciężyć, to zabierasz to jajko od jego. Czym polegała ta zabawa? Ta zabawa wyglądała na ten sposób, że brało się brał jeden i drugi jajko i stukali pierw czubkiem, jajko w jajko. Jak pobije to jajko to zwraca się jajko w drugą stronę i to pobijesz i jajko, ale te jajka były nie surowe, tylko gotowane i malowane. I w ten czas po prostu od jego zabierasz to jajko. Ale pierw biło się czubkiem, a później wieczorami przyjeżdżał autobus raz. Raz na dzień przyjeżdżał autobus. I te jajka, które pobili się, dzieci mieli w kieszenie i dla kierowcy dawali jajka, a on obwoził tam 2-3 kilometry поэтому dzieci za jajka перевезли dzieci. A na drugi dzień Wielkanocy to teraz obliwają się wodą. A kiedyś może nie obliwali się, ale nie było kranu wody, tylko przy studniach. Ale bili się tymi takimi dubczykami. I z RB dubczyk i dubczykami bili, chłopcy bili się i dziewczata bili się. Вот taka była ta wielkanocna zabawa.